Паян республикӑра черетлӗ информаци кунӗ. Тӗп темӑсем уй-хир ӗҫӗсем, республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленни. Ҫавӑн пекех пушар, шыв объекчӗсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх службисем хӗл кунӗсене мӗнле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Информаци ушкӑнӗсем тӗрлӗ ял тӑрӑхӗсене ҫитсе халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравлӗҫ. Тӗлпулусем хыҫҫӑн харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗҫ.